Do'n i'n mynd all bod na gymaint o genion hyn yng Nghymru, dy gwir. Ac yn bala ydi fy speciality. Yn hoff ac yn i, dy'r un dwi'n siarad yn efo. Blaw am hynny de, mae'r de i gyd yr un peth, a mae'r gogledd yn neud debyg i gilydd hefyd, a mae yna rhyw mwsh yn y canol. O, reit. Dwi'n chwarae ffwtbol ai, a dwi'n mynd brifysgol ma ai. O, Bangor? Ie. O, gys di'n, hwnna'n... O, iawn ni. O, ideal. Reit, chdi. Dwi'n credu efallai mae pobl yn siarad ychydig bach yn... Mae yna ychydig bach o llygriad Saesneg yn yr ardal yma. Diolch Flint. Ie, mae'n fwy penodol na hwnna. Rhos Llaner Chrygog. Mate, na chdi? Right. Ydy pobl o'r Rhos Llaner Chrygog yn siarad yma? Dwi'n gwybod, yn jyst enw pentran... Dwi'n o'r exam. Rhos Llaner Chrygog. Oh my gosh. Wes. Wel, do Williams. Sir Benfro? Wy'n dod o yr ardal hon, a mae'n efand gyda boi, staffa ddim gwallt. Wes. Dim gwallt? A mae'n chwarae mewn band. Fi'n credu, ond sa'n fi'n siŵr. Wes. Mae'n dael symudiad dwi'n gallu meddwl am. Fi'n credu mae'n dim rygbi yn y parthein. Maen nhw'n... Mae'r band ma, ti'n fel, so nhw'n rhai go iawn, maen nhw'n rhai... O! Crymych! Yeah! Yes. I fi'n dod o dre. Maen nhw'n gael o'n, mae fe Gerylli. Aberystwyth? Mae yn Aberystwyth. No, borec ar y... O sac? Jyst myfyrwyr, sy'n ei? Ie. Na, mae rai. Swn i'n gallu ac yn hyn, dwi'n byw yn Aberystwyth. Dwi'n dod o Aberystwyth. Dwi'n dod o Aberystwyth. Anyway. Oce. Oh my gosh, oce. Fi'n dod o'r Valleys, twel, a fi siarad fel un, twel. Ond, ie, mae da ni lot o lo. Rhwng... Oh my god, ie. Da iawn. Hwna'n unig falu, dwi'n wybod, dwi. So, good job. Da ni sort of yn y canol, ti'n gweld? Dinas Mawddwy? Na, mae o'n fwy gogleddol. Dolgella? Na, inland o Dolgella. Ysbyty Ifan? Na, da ni'n meddwl am Thomas Charles yma. O, dda Mawddwy'n? Na, a coleg, coleg diwynyddol. Coleg y Bala? Ie, oedd hwnna fwy Maldwyn, doedd, oedd hwnna ddim yn Bala. Bala, dio. Oh my god, o'n atrocious. Sy'n gog, gyda di Bala, ta? De, ond oedd o Bala, ynddi? Da ni'n siarad fel un, ynddi? Mae'n awful, o'n i'n mynd allan o gyda Bala blaen, dos o fe bwys. Reit. Mae'n deitha chdi fwy'n dda am hwn. O, oce. Wel, ni'n licio sosbeni yn y dre hon. Sosbeni? Sosbeni, rhai bychan a rhai mawr. Fenni? Ne, na. Ni'n chwarae rygbi. Llanelli? Ie. O hwn o'n dredig yna dde. Sir Fôn? Ie. Net, os chdi wedi gallu neud hynna i gyd, so ni'n gael gallu neud dim byd. Da ni'n mynd drwy nhw. O'n i'n ofnadwy. Oeddet. Oeddet. Oedd ti'n well. Diolch. Ar y seg i chdi. Achos, cyn i chi fynd, dyma rhagor o fideos efo fi a pobl eraill o rybys. Gwasgwch y logo i dan sgrifio i, Sianel Hans, dwi'n fod i'r rybys na dw.